Layê civakî ve Ebdulwahid Zaxolî çi qonax de ye? Barke ez xudan xêzan im. Belê. Û du biçîk jî me hene. Belê. Me xulamkekê heweyê heyî û xudankeka hewe. Xwedê bihêlî dirêj be. Gelek memnûn. Kak Ebdulwahid piştî serhildanê jimareke zor a stranbêjên genc hatine meydanê û hemî şêwa stran gotine. Tu çawa strana kurdî dibînî nexwastina piştî serhildanê? Bawer bike ez xwe dibînim strana kurdî di di wextekî gelek baş û taze de û Yanî qonaxeke baş ya bi serketî strana kurdî û ji kerema Xwedê ew jî û kurdîniya me ya delal, Kurdistana azad, gencêt me jî ji her çar milaveyê bi dest bi strana kurdî û filklorê me yê kurdî û em jî zengîn in. Azadiyeke berfireh e û belê. Belê. Kak Ebdulwahid Zaxolî, Cîhana zarokan cîhaneke taybet e. Dîsan deykî jî cihekî taybet nik mirovî heye. Aya hewe Ev dergehe quta ye yan hewe stran bo cîhana zarokan yan bo deykê gotiye yan hewe li ber heye van cure strana bêje? Wellahî bi rastî ez deyndarê zarokan e heta niho. Bes ya ji min ve ku kak Azad Abdullah Doskî jî pê agedar me niyeta stranekî bêjin sala 2001 de me niyeta di bernamecê me de heye ku stranek zarokan bêjin. Bo zarokan. Baş e bo deykê? Û straneka daykê jî wekû Gazindeyek ez çi ku bêjin kiçek bi zorî dineşî û ev kiçe seba xwe ji dayikê dikir me wisa stranek ser dayikê got. Eger bi we kiçekê jî bêjî. Tamam. Kak Ebdulwahid me zor stranên te yên evîndarî gulê bûne. Aya tu şiyaye biçiye nav cergê strana neteweyî nîştîmanî de yan ne? Barke heta niho du sê stranên neteweyî û şoreşgerî me yê digotîn û stranek jî dîsa bîranîna Newrozê di me min gotiye di 97ê de. Belê. Kak Ebdulwahid dîsan min divêt biçîne di nav filklorê me yê zengîn e û ferhengeka berfireh e. Aya tu şiyaye mifay ji vî filklorî wergirî û te di kasetên xwe de straneka filklorê gotiye yan ne? Bawer ke wekû rismiyat berhemêt min ê di salane ez dibêjim min negotîne bes wekû du wekî dî filklor ez dibêjim me mifayekî mezin ê jê wergirtî bo bîranînên me û bo dawetêt me û bo vî tiştî me mifayek mezin ê jê dîtî rastî. Eger straneka netewî bo me bêjî? Tamam. Medurî hêj û felat Kawê mezin çend xebat Medurî hêj û felat Kawê yo destê te xweş Newroz Newroz e Çavê min wey çavê reş Newroz Newroz e Kawê yo destê te xweş Newroz Newroz e Çavê min wey çavê reş Newroz Newroz e Kurdistan te pîroz bît Te azadî bi çava dît Kurdistan te pîroz bît Te azadî bi çava dît. Newrozan gerek hele Newroz Newroz e Newroz mêjûya gel e Newroz Newroz e Newrozan gerek hele Newroz Newroz e Newroz mêjûya gel e Newroz Newroz e Kawê mezin çend xebat Me dûrî mêj û felat Kawê mezin çend xebat Me dûrî mêj û felat. Ji folklorê me yê Zaxo ez bêjim. Ey lo delal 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 agir ber bî qema rizayê Bahçen bilayê ey lo dilayê ey lo dilay Ribina mal xiraba Henge tu dilay ku tu hebandin Xalî serê te Abdulayê ey lo dilay Oh Leyla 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 Oh Leyla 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 ke Fato cani Delale Fato cani Leyla ke Fato cani Harame Fato cani. Zaxoyê bo hezariya siyê çi berhemê wî heye yan ev berhemê heye dîsan çi cêwaz e diger berhemê siyê berhemê wî yên kevin? Bawer bike berhemê min ev salê ya min ve hemî rengên stranê tê de ne.